Mba'éichapa peime una vez más ñame'ẽ gracia Ñandejárape opermiti haguére ñande nuevamente ñakomparti hag̃ua la palabra de Dios. Ko'ág̃a jahekáta la Biblia, jahekáta libro de San Juan capítulo 6 versículo 1 guive aleéta. Aleéta, Después de esto Jesús fue al otro lado del mar de Galilea, el de Tiberias, y le seguía gran multitud porque veían las señales que hacía en los enfermos. Entonces subió Jesús a un monte y se sentó allí con sus discípulos. Y estaba cerca la Pascua, la fiesta de los judíos. Cuando alzó Jesús los ojos y vio que había venido a él gran multitud, dijo a Felipe, ¿De dónde compraremos pan para que coman estos? Pero esto decían para probarle, porque él sabía lo que había de hacer. Felipe le respondió, 200 denarios de pan no bastarían para que cada uno de ellos tomase un poco. Uno de sus discípulos, Andrés, hermano de Simón Pedro, le dijo, Aquí está un muchacho que tiene 5 panes de cebada y 2 pececillos. ¿Más qué es esto para tantos? Entonces Jesús le dijo, Haced recostar la gente, y había mucha hierba en aquel lugar, y se recostaron como el número de 5000 varones. Y tomó Jesús aquellos panes, y habiendo dado gracias, los repartió entre los discípulos, y los discípulos entre los que estaban recostados, asimismo de los peces, cuanto querían. Y cuando se hubieron saciado, dijo a sus discípulos, Recoged los pedazos que sobraron, para que no se pierda nada. Recogieron pues y llenaron 12 cestas de pedazos que de los 5 panes de cebada sobraron a los que habían comido. Aquellos hombres entonces, viendo la señal que Jesús había hecho, dijeron, Este verdaderamente es el profeta que había de venir al mundo. Pero entendiendo Jesús que iban a venir para apoderarse de él y hacerle rey, volvió a retirarse al monte solo. Hasta el versículo 15 yo he leído. Entonces la Biblia siempre omombe'use ñande la, sobre la obra de Jesucristo. Pero Satanás, mba'éicha ombotavy la gente-pe? En vez de que ojapoja la obra de Jesucristo-pe, la obra Jesucristo ojapo he'i ombotavy la gente que odependeha ñanderehe la alguna bendición, odependeha la salvación, la ñande obra, la ñande esfuerzo, la ñande sacrificio. Pero ndaha'éi upéicha. La Biblia puede explicar ñande, para la salvación no dependéi ni 1% la ñande obra. Mba'ére upéva? Porque ñande desde nacimiento ma voi pecador. Ndaha'éiko ñande ñande obra vai rupive la ñande pecador. Péicha ñande ñantende porã péva pe punto primeramente. Heta persona oimo'ã upéva hi'obra vai rupive la pecador, upéva oñeha'ã hi'obra porã hag̃ua ikatu hag̃ua opyta libre del pecado. Pero la Biblia nde'i upéva. La Biblia he'i ñande claramente que a través de Adán ñande jaguereko la pecado. Ha ñande ñanacema voi ko mundo ape ári con pecado, o sea, muerto espiritualmente. O sea que mba'e la he'iséva ñande la Biblia, de parte de ñande ndaiporivéima mba'eve jajapo arã ikatu hag̃uáicha ñande japyta libre del pecado. Upévare Ñandejára noha'arõvéima ñandehegui mba'eve, ni ndojerurevéima ñandéve mba'eve. ¿Por qué? Porque mba'éicha hína ñande ndaikatumo'ãi voi. Ñandejára ko nde'imo'ãi ñande algo ikatu'ỹva ñande jacumpli, ikatu'ỹva ñande jalogra. Siempre la Ñandejára ojerurea ñande algo que ñande ikatu jajapo. Pero alguno oporandúta che, pero Ñandejára ko pastor ombou ñande la ley. Upéiko ndaha'éi había sido ñacumpli hag̃ua. Claramente la Biblia-pe, o sea, la Ñandejára he'i que Ñandejára ombou la ley. Ha he'i ñande ñacumpli hag̃ua. Pero la propósito ma'erã upéva he'i ñande ñacumpli hag̃ua, mientras que ñande ñacumplise, ñantende hag̃ua que ñande ndaikatuiha ñacumpli. Porque la gente, la mayoría, oimo'ã orekoha la obra rupive ikatúta ohupyty la salvación. La mayoría de la gente ocree la icorazón bueno, ndaha'eiha perverso ha ikatuha ologra. La mayoría de la gente ocree que icorazón buenoha. Entonces Ñandejára ikatu hag̃uáicha opilla la gente, porque ndocreéi la Ñandejárape la he'írõ que el engañoso es el corazón más que todas las cosas y perverso, ¿quién la conocerá? Ha upéi no hay quien haga lo bueno, no hay ni siquiera uno. Ndocreéi la gente la upéva pe palabra, entonces Ñandejára omoĩ chupekuéra debajo de la ley. Una vez que omoĩ debajo de la ley, entonces la, las personas oñeha'ãta ocumpli la ley, pero og̃uahẽta peteĩ púntope la realmente peteĩ persona oñeha'ã'akue otopáta hína ke ndaikatumo'ãi. Upe moméntope mba'e oñeformáta la korasõ de, de la persona-pe, he'iháicha apóstol Pablo, Miserable de mí! Quién me librará de este cuerpo de muerte? Mba'ére apóstol Pablo he'i upéva? Pórke ha'e odeskuvri, Chéko ndaikatúi akumpli la léi, entónse che ndaikatumo'ãi ajesalva la che óvra, la che esfuérso, la che sakrifísio rupive. Ha upéi he'i, Quién me librará? Mba'e he'ise upéva? Máva la cheguenohẽta ko pekádogui. Péva la propósito verdadero de la léi. La léi ñanembo'e ke ñande ñaimemaha bajo pecado ha ñande ndaikatuiha ñasẽ la del pecado del pecado-gui, aunque ñañearrepenti, jajerure perdón, jajapo la jajapóva, upéva ndovalevéima ñande. La léi ñanembo'e ke la ñasẽ hag̃ua del pecado, o sea japyta hag̃ua libre del pecado, únicamente a través de un Salvador. Otra manera ndaipóri. Upévare Ñandejára mba'e ojapo? Ñandejára oñenkarga osolusionávo la problema del pecado. Heta persona oñembotavy, ombotavy chupe Satanás he'i chupe, no, nde resolusionárã, ndéra la reñeha'ãrã. Ha la persona oñeha'ã, pero nunca ndaikatúi osolusiona la ipecado. Pero Cristo peteĩ sacrificio rupive, he'i la Biblia, Hebreos capítulo 10-pe oĩ escrito, he'i que Cristo habiendo ofrecido un solo sacrificio por los pecados, se ha sentado a la diestra de Dios. Mba'e he'ise upéva? Ñandejára Jesucristo peteĩ peteĩ peca, o sea peteĩ vez ha'e ojesacrifica la ñande pecado-re. Ha upéva ovaléma, ma'erã? Ovaléma ikatu hag̃uáicha ñande japyta libre del pecado pasado, presente y futuro. Porque péicha he'i la Biblia, habiendo obtenido eterna redención. Mba'e la he'ise ñande la Biblia? Jesucristo la ojapóva las cosas. Jesucristo la ologra akue la salvación. Ha ñande ikatu hag̃uáicha jarrecibi la salvación, jacreea la obra de Jesucristo, ndaipóri otro requisito. Ja ikatu hag̃uáicha ñande jaguereko la salvación únicamente jacree rupi la sangre de Jesucristo-pe, ha'e ñanemopotĩ hague la ñande pecado-re para siempre. Péicha he'i la palabra de Dios. Upévare la Biblia-pe oĩ escrito que por la desobediencia de un hombre los muchos fueron constituidos pecadores. La Biblia ngo iclaroiterei. La Biblia ngo he'i porãma ñande, ndaha'éi ko nde ne desobediente rupive la pecador, sino he'i ñande, por la desobediencia de un hombre los muchos fueron constituidos pecadores. Ndaha'éi nde obra rupive nde la pecador. Upéva la ñantende porã avei. Ha entonces ndaha'éi avei nde obra rupive la rejesalváta. Romanos capítulo 5 versículo 19 he'i que, mba'e he'i? Así también por la obediencia de uno los muchos serán constituidos justos. Por la obediencia de Jesús, por la obra de Jesús, ñande japytáta justo. Ñande pecador por la obra de Adán. Mokõinte oĩ upépe la protagonista, Adán ha Jesucristo. Adán rupive ñande ñande rupytypaite la pecado. Ha Jesucristo rupive ñande japyta libre del pecado. Por un hombre oike la pecado la mundo-pe. Por otro hombre he'i, quita el pecado del mundo, he'ise que Jesucristo oipe'a la ñande pecado. Ha ñande reja justo, justificado, por la sangre de Jesucristo. O sea que ñande la justo hag̃ua no dependéi la ñande obra-re. Che ajejustifikase hína upévare añeha'ã hína acumpli la ley. Upeichagua justo ndoexistí, ni ndoexistimo'ãi nunca. Entonces, Jesucristo no solamente ñandejustifica, o sea, ojapo ñandehegui justo, sino ojapo ñandehegui santo he'i la Biblia. Hebreo capítulo 10-pe ko upéva he'i oĩ escrito. Hebreo capítulo 10 versículo 10-pe mba'e he'i, En esa voluntad somos santificados, mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Ha'e ñanesantifikáma. Nde'íri ñande que ñande ñañesantifica. Ha'éngo la ñanesantifika. Ha'éngo la omanóguare ojapo ñandehegui santo. Ha entonces la Biblia oexplica ñandéve que no dependéi la santificación, la justificación, ni la perfección no dependéi la ñande obra. Porque la Biblia-pe he'i ahí, Hebreos capítulo 10 versículo 14. Porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre a los santificados. Con una sola ofrenda ojapo ñandehegui perfecto para siempre. He'ímango la Biblia. Pero la gente siempre ojapoja la hi'obra. No la ñande perfecto hag̃ua odepende la, la ñande obrare. Ñande justo hag̃ua ñañeha'ãva'erã. La ñande santo hag̃ua ñañeha'ã, jajuna, jajapo'ã heta sacrificio, heta cosa jajapo'ã. Upéiko moĩ escrito la Biblia. Moĩko escrito la Biblia ñande jalogrataha la justificación, la santificación, la perfección ñande obra rupive. Ndaipóringo. La oĩ escrito la Biblia he'i ñande justo por Jesús, santo por Jesús, perfecto por Jesús. Péa la oĩ escrito la Biblia. Pero mucha gente omboyke upéva umi palabra. Omboyke omenosprecia pe palabra de Dios ha oñeha'ã hína porque péicha michĩe oñembo'e chupe que nde rupíngo, ndéko eñeha'ãrã. Ha upéva ndikatúi omombo upéva pe pensamiento. Ha upéva nomombo'i aja pe pensamiento, jamás ndohupytymo'ãi la salvación. Porque ha'e odepende la hi'óbrare. Entonces, Hebreos capítulo 10 pe mba'e he'i, Añade y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. He'ímango ñande Ñandejára, Araka'eve nachemandu'amo'ãvéi la pende pekádo ni pene rembiapo vaikuére, he'i. Pero la gente, mba'e he'i? Orrechasa jey upéva pe palabra. No, Ñandejára imandu'áiti la ñande pekádo. No, Ñandejára noperdonambáiti la ñande pekádo. Qué significa? Por la ignorancia bíblica. O porque ha'ekuéra oimportave chupe mba'épa he'i algún hombre respetable chupekuéra g̃uarã, pero noĩ escrito la Biblia la he'íva, entonces upéva rupi ha'ekuéra osegi upéva pe pe ma'erã. Ha nunca ndaikatúi opyta libre del pecado. Upéva oĩ bajo la condenación, oĩ bajo la ley, oĩ bajo la maldición. Mba'ére? Ndocreéi rupi la santo evangelio del perdón del pecado. Péva la oiko hína. Che ndaipotái peẽ pende pendehegui oiko upéva. Sino che aipota la pene korasõpe oĩ la eterna redención, la justificación, la santificación, la redención Ñandejára ojapopáma akue kurusúre ha oha'arõ hína ha'e ñande jacreéntema upéva ha upéicha ñanemba'e. Upévango he'i Efesios capítulo 2-pe, Porque por gracia sois salvos. Gracia he'ingo, nde'i mérito. Gracia sois salvos por medio de la fe. Esto no de vosotros, es don de Dios. Regalo de Dios con la salvación. La regalo con nderekoteĩ mba'evete ejapo errecibi hag̃ua. Ecreente ha errecibi hag̃ua. Entonces, upéva la Ñandejára enseñanza bíblicamente. Péicha oĩ escrito la Biblia. Pero hoy en día lastimosamente hetaiterei persona oĩ atado la ipensamiento. Ohendu la palabra, ocree ñande jajapo'arã, ñande jalograrã, ñande jajapo'arã, ñande. Upéva rupive siempre la ikorasõpe oĩ pesado, condenado, avei ndaipóri la libertad la ikorasõpe. Ápe che kotĩ alee San Juan capítulo 6, oĩ dos tipo de korasõ. Ápe he'i, Jesucristo un día oho opredika peteĩ lugárpe, ha un día lento opredika. Ha tárdema, ha entonces la gente ohendu porque ha'e ohohápe. Mba'e la ojapóva? Ha'éko opredika la palabra. Porque upévango la iñimportante, la predicaciónko la iñimportante. Ñahesa'ỹijo oñondie la palabra, ñantende porã hag̃ua la palabra. Hoy en día ko mucha persona ya nohesa'ỹijovéima la palabra, sino omboyke la palabra ha oñe'ẽ cualquier cosa pero ndaha'éi texto bíblico-re, ndaha'éi la palabra, entonces la gente ya ndoikuaavéima mba'épa he'ise la Biblia, mba'épa he'i la Biblia. Sino oikuaaséntema sanación, oikuaaséntema prosperidad. Ápe ha'ekuéra omongaru chupe Ñandejára upéi al otro día henyhẽte jeýma hikuái porque okaruse jeýma hikuái, pero ha'ekuéra omboyke la palabra. Pero Jesucristo yma oikove aja ohohápe ha'e ohesa'ỹijo, opredika la palabra de Dios. Ombo'e la héntepe la palabra de Dios porque upéva la iñimportantevéva. Upéva la ñantende porãrã bíblicamente ani hag̃uáicha Satanás ñanembotavy. Satanás upéva la ndoipotái. Ndoipotái ñahendu la predicación. Cualquier cosa oarma ñandéve, pero menos ñahendu hag̃ua la predicación. Entonces Jesucristo un día opredika porque oaprovecha la tiempo. Araka'épa ajotopa jeýta ã gente ndi ha entonces ko'ág̃a Apredika chupekuéra ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ontende porã la palabra. Ha upévare ka'aruete peve okomparti hendive Jesucristo. Upéi ikane'õmbáma hikuái, ivare'áma hikuái. Entonces Jesucristo oñepyrũ opensa hesekuéra. Entonces ha'e he'i, eh, añamongaru ã persona, porque ha'ekuérango ivare'ái. Pero la problema, la oho hikuái ojogua hag̃ua ja oñembotypáma la lugar. Entonces Jesucristo oporandu la idiscipulokuérape, De dónde compraremos pan para que coman estos? He'i. Oporandu he'i la idiscipulokuérape. Ndaha'éi ke ha'e oha'arõ la idiscipulokuéra orresolve upéva. Ha'éko oikuaa porã la idiscipulokuéra ko ndorresolvemo'ãi. Péro ha'e he'i, Pero esto decía para probarle, porque él sabía lo que había de hacer, he'i. Jesucristo oporandu chupekuéra oprova hag̃ua chupekuéra. Mba'e la Jesucristo oipota va'ekue la respuesta? Ñandejára, ndéngo oikuaáta, ndéko la resolucionárã, ndéko la rejapo'arã, oréko solamente rorrecibínte'ã la nde rejapo va'ekue. Pero Felipe ohendu og̃uahẽ upe palabra, ha'e okalkula, No, ijetu'etéi la ñamongaru hag̃ua la 5000 persona, moõiko jaguerupáta la pan? No, imposible chéve g̃uarã porque sa'i jareko la plata. Jareko solamente quinientos denario de pan. Sa'i jareko upéva ndohupytypamo'ãi ñandéve la plata la ñamongaru hag̃ua. Claramente ñande jahecha la corazón de Felipe que ha'e en vez de ojapoja la obra de Jesucristo-re, ha'e ojapoja la hi'obra. Upéva la ijetu'u. Jesucristo ko la ojapo va'erã ndaha'éi Felipe. Muchas personas oĩ ohendu la palabra de Dios ha mba'éicha ohendu? Che alograrã. Che ajapo'arã. Ha upéicha upe, upéicha omboyke. Felipe mba'e la ojapo hína? Pe incredulidad rupive ha'e omboyke la Jesucristo. Pero Andrés katu oreko peteĩ corazón diferente. Ha'e ombou ogueru Jesucristo renondépe cinco panes de cebada y dos pececillos. Oofrese Ñandejára kuávo che la rekuaa. Péro kuáiko mba'éicha ikatúta ñamongaru la enterovetévape? Péro oentrega Jesúspe upéva pe situasión. Ke signifika? Chéko ndarekói la, la habilidad. Andrés he'i, Chéko ndaikatúi amongaru la persóna upévare oentrega Jesucrístope. Nde ejapóta upéva. Ndéko la rekumplírã. Significa que la fe, la obra de Andrés rupive ojekuaa la fe con obras. Oentrega en la mano de Jesús. Jesús ko la oprometea, Jesús ko la ojapóva, Jesús ko la ologra. La ser humano ko solamente orrecibíntea la gracia. Pero Felipe katu ha'e, en vez de entrega Jesucristo-pe, ha'e osolucionase. Péa la gran maldad delante de Dios. La persona osolucionase la iproblema del pecado o ha'e mismo olograse algo. Ha'e mismo oresolvese la iproblema, idificultad. Ñandejára ko he'i porã ñande, Vengan a mí todos los que estéis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Pejúna che rendápe, chéko la ajapo arã. Che después de que arrecibi la salvación, che adescansa porque che añeme'ẽ en cuenta, che ndajapói mba'eve. Ñandejára ko la omba'apóva, Ñandejára ko la osalváva, Ñandejára ko la omongarúva, Ñandejára rupingo ou todas las cosas. La che avivi aikove ko mundo ape ári por el permiso de Dios. La che ikatu ajapo algo porque Ñandejára opermiti chéve. Ninguna cosa la Ñandejára oipota'ỹva ndoikói la che vida. Entonces che cada vez que areko peteĩ trabajo del evangelio, cada vez que che ajapóta algo, che nda'éi chupe, Señor, chéko ajapóta, chéko alográta, porque che aikuaa porã Andrés avei mba'éiko che la ikatu ajapo, mba'evéko che ndaikatúi. Ñandejára ko la omba'apo va'erã. Aentrega chupe che la che problema, la che dificultad, una vez antrega haguéicha chupe la che pecado, ha'e orresolve che a través de Jesucristo. Péva he'ise la fe. Muchas veces la iglesia-pe ahí oĩ persona ha'e ohendu la palabra de Dios ha si mba'éicha ohendu? Che alograrã, upéva ijetu'uetéi chupe la vida espiritual. Ndaikatumo'ãiko che ajapo. No, imposible. No, pévango ndaha'éi, entonces ha'e omboykese, ha'e oñeha'ãse upévare ha'e oabandonase. Pero Andrés, diferente corazón reko. Ah, ha'e con gozo ohendu. Moõi jajoguáta pan? Ñandejára, ndéko oikuaa, ndéko ojapóta. No, péva nde ejapo che, ore ndaikatumo'ãi ojapo. Che la che ra'y siempre yma michĩve guare, un día ha'e chupekuéra, bueno, peẽ pekaru hag̃ua peñepyrũma pemba'apo. Peẽ aĩ pekontribui'arã porque che ndaikatumo'ãi apaga penderehe mba'eve. Chéko ha'énte chupekuéra porque aikuaa porãko ha'ekuéra ndaikatuiha ha'e ojapo. Pero ha'ekuéra opuka cherehe, he'i che, no, he'i che, ore nomba'apomo'ãi. Ha mba'éreiko napemba'apomo'ãi? Ha ndaikatúi romba'apo. Ha entonces ndapekarumo'ãi. No, igualnte rokarúta, he'i che. Mba'éreiko? Porque nde la ore túa, ndéko la emba'apo'arã. Oreko ropytu'únte'ã ha ore katu rokarúnte'ã. Ha che acho es cierto. Che upévante la aipota. Hoy en día la gente oĩ totalmente equivocado por mal interpretación bíblica. Oimo'ã ha'e la olograrã, ha'e la oñeha'ãrã. Ñandejára ko jaikuaa ñandekuaapáma ke ñandekatuiha ñande japo mba'eve. Upévare ko ha'e olograse ñande vez. Ha'e ocuidase la ñande vida. Ha'e ome'ẽse ñande la salvación. Ha'e ome'ẽ ñande la salvación gratis. Ha'e ocuida la ñane familia-re. Ha'e ocuida todas las cosas. Solamente ha'e solamente la ojeruréva ñande ñahendu hag̃ua ha jacree hag̃ua la palabra ha ha'e omba'apóta. Un día peteĩ pastor ojerure la peteĩ joven-pe. Ehomína ejogua chéve peteĩ cosa, he'i chupe. Sí, pastor, he'i chupe. Ha upéi ndohói. Ha mba'éiko ndehói, he'i chupe. Chéko ha'e ndeho hag̃ua ejogua kuri tal cosa. No, haha'arõ ko ndéve eme'ẽ che la plata. Porque che neme'ẽvo la plata ko ndaikatumo'ãi ejogua porque che ndarekói. Ah, cierto, cierto, che resa'ái ko name'ẽi ndéve la plata. Upéi ome'ẽ chupe la plata ha ha'e tranquilo oho ojogua. Ha'e chupe g̃uarã ndaha'éi problema porque ndaha'éiko iplata la ogastáta. Entonces ha'e odescansa porque ha'e oho la plata, plátarema oho porque ome'ẽ chupe la omondóva ko chupe ojapo hag̃ua la cosa. ¿Sí o no? Ha'e ndaha'éi que oho ojepreocupa hína, mba'éicha la agastáta ko'ág̃a, si ha'e ndaha'éi iplata. Oĩ katu otro hermano-pe he'i, peteĩ diácono-pe he'i, pe diácono-pe mba'e he'i, ehomína ejogua che tal cosa he'i chupe. Entonces la diácono ojepreocupa, ndahupytypamo'ãi che la che plata la ajogua hag̃ua chupe. Ah, che ko sa'i ha'eko la plata. Ah, tekotevẽ añeha'ãve che. Upéva ha'e oreko gran peso ohendu og̃uahẽ la palabra, porque ha'e mba'e oconsidera, ha'e oimo'ã ha'e la ojapóva. La pastor ko omondóta chupe, pero ndaha'éiko ha'e oha'arõva hína ha'e ogasta, sino ome'ẽta ko chupe la plata hína. Pero la diácono mba'e he'i, che ajapova'erã, che ajapova'erã. Ha upéva rupi ha'e ojepreocupa ha'e, porque ha'e oimo'ã ha'e la ologra-arã. No, ha'éngo ohónte'arã. La plata ome'ẽ'akue chupe la ijára upévare. Ha'éko ndaha'emo'ãi la ojoguátava, ha'éko oho teĩ mandádonte'arã. Che muchas veces apredica la palabra ha idivertidoitei chéve. Mba'ére? Porque ndaha'éi che la akonvense a la héntepe. Chéko Ñandejára he'i che epredikánte nde, he'i che. Ndéko epredikánte'arã, ndéko eavrínte'arã la nde juru, esegínte adelante, che añenkargáta el réstore. Che asalváta, che akonvenséta, che ame'ẽta ndéve la palabra, che la ajapóva. Ha upéva che idivertidoitei porque la che mba'e ajapótava ko ijetu'eteíta che, porque chéko ndaikatúi akonvense mavavévape. Chéko ndaikatúi alogra péva, pero Ñandejára oĩ rupi chendive, Ñandejára cheayuda rupi, Ñandejára ojapo rupi, che ikatu asegi adelante. Upéva cualquier mandato ome'ẽva che, Ñandejára, che primeramente apensa, ndaha'éiko che la alograrã, ha'éko che ayudáta. Un día la pastor he'i che, Pastor Figueroa aipota ejapo la plan de seminario bíblico en toda la célula avei ejapo plan de seminario bíblico avei ciudad del interior-pe avei. Ha che añepyrũ apensando, upéva ijetu'etei. Che og̃uahãngo upéva jajapóva junto con los ministros, con los delegados, entonces jaideáva porque la tiempo mba'éichapa oĩ, che cheaño ajapóngo ndajapokuaamo'ãi, osẽ vaipáta chéve porque che ndaikuaái mba'éichapa. Pero de repente apensa, pastor-ko he'i chéve ajapo hag̃ua. Qué significa? Ñandejára-ko he'i chéve a través del mensajero de Dios que es el pastor. O sea que Ñandejára-ko oikuaa porã que che ndaikatuiha alogra che año, che ko ndarekói la capacidad ajapo upéva. Mba'e he'ise upéva hína? Ñandejára che ayudáta. Ha upéi la pastor he'i chéve ko pyharépe aipota epresenta chéve upéva pe plan. Ha entonces che acepta, bueno, ajapóta che, ndaha'éi che la ajapóta, nde rejapóta chendive Ñandejára. Che solamente ahátante ha ajapo la pastor he'i ha nde che ayudáta. Ha upe pyharépe che apresentáma la plan de seminario bíblico. Añeme'ẽ en cuenta, Dios la ojapóva, chéngo apytu'u, ha'e la ojapova'erã. Pero Satanás oengaña la héntepe, nde la rejapova'erã. Ha'e oñeesforsa hína ojapo hag̃ua la obra de Dios, pero Ñandejára entonces ha'e opyta con los brazos cruzados. Oha'arõ hína. Kua ikane'õpe aha'arõta. En el momento que ikane'õ ha oñerrendi, upépe che aactuáta. Péva la he'iséva ñande ave San Juan capítulo 6. Corazón de Felipe ha ohendu og̃uahẽ la palabra, ha oimo'ã ha'e la olograrã. Upéva he'i, doscientos denario de, de pan ndaikatumo'ãi, ndaikatumo'ãi Ñandejára. Pero Andrés katu oreko cinco panes de cebada y dos pececillos. Ha'e he'i, ikatúta. Mba'ére ikatúta? Porque ndéko la emultiplikakuaa, ndéko esolucionakuaa, porque ndéko la Ñandejára. Chéko ndaikatúi mba'eve ajapo. Upévare ha'e, a través de cinco panes de cebada y dos pececillos, Ñandejára Jesucristo omongaru más de 5000 personas. Ha upéi hemby jey. Ha Jesucristo ko la ojapóva, máva la omongarúva la persona. Umi, umi discípulo-kuéra ko orrepartíntema la tembi'u Ñandejára omultiplika va'ekue. La deber del predicador ko ndaha'éi okonvense la gente, omongaru la gente, ome'ẽ vida la gente. Ha'e ko orrepartíntema la Ñandejára pan oúva del cielo. Upéva che adesea peẽme, peẽ pepytu'u la palabra, pecree la palabra, ha peconfia que Ñandejára la ojapóva. Ñandéko pe tuju, pe arcilla, pe arcilla ko ndaikatúi okambia ijehegui. La, la alfarero ko la encargado la okambiáva la arcilla. Heta persona he'i che, pastor epredica vai, ñande ñañeha'ãrã, ñande la jajapóva, porque ñande ndajaprokuráirõ ndajalogramo'ãi mba'eve. Mentira upéva. Che ha'éta chupekuéra, peẽ la peĩ vaíva, peẽ la pejavýva, peẽ pemboyke Ñandejára Jesucristo-pe pende obra-pe peajapojase rupi. Upévare nunca pende vida ndaipóri la salvación. Upévare nunca pende vida ndaipóri la libertad, sino condenación. Upévare nunca pende vida ndaipóri la seguridad, sino pecado la oĩva pende vida. Upévare siempre peẽ pene rasẽhápe peiko porque peẽ peimo'ã peẽ pelograrã la salvación. Che aipota peẽ pecambia la pene corazón la opensa upéva. Pecambia la pene corazón ha pemoĩ Ñandejára pópe todas las cosas. Ha'e osolucionáta problema, todos los problemas ha'éngo la osolucionáta. Muchas veces alguna persona ojerure che oración. Entonces che aora hesekuéra upe ha'endu, Pastor, Ñandejára osoluciona. Ah, qué bien, omoĩ Ñandejára pópe py ha'ekuéra. Ha entonces upéva la Dios ome'ẽva ñande, upéva che aipota peẽ ahí pereko upéva pe fe de Andrés. Ha'e noñeha'ãi ojapo, sino ha'e oĩ apoyado en la palabra de Dios. Pe mitãrusu che ahí, la pastor ojokuái chupe, pero ha'e ndohói primero porque ne'ĩte ome'ẽ chupe la plata. Ome'ẽ'ỹ chupe la plata, tranquilo ha'e oho. La misma cosa pe diácono katu ha'e, ha'e oñeha'ã, che la ajogua, hetaiteiko upéva la precio ndaikatumo'ãi che ahupyty. Ha'éko he'i che, eme'ẽna che pastor la plata taha tajogua he'i amo'ãrã. Pues ha'e ndo, ha'e oimo'ã ha'e ojapova'erã. Péicha oĩ oĩ Dios tipo de vida de creencia. La vida de creencia real, la vida de creencia ojapoja 100% de Jesucristo en la obra de Jesucristo. La vida de creencia falsa ojapoja la hi'obra ha omboyke la Jesucristo. Upéva che aipota peẽ péva pe creencia peguereko ahí. Ha peve ñakompartíta, jotopa jeýta en otro momento.